Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Doimukh pathu aklam along BJP atum chingki chethan lapen kekangdang amei kangni pon. Basantakri 8 Chest NGO lapen ke Board Chairman Lipson Bey atum pen chelangsi Borkok havar kedukdet arat atum aphan kerap kepajirdam. Karlitang Bina Engtipi aphan kacholangre pen apran kamurdet atum aphan kekok that pivek nangji pusi Karbi arat atum kachesong pon pini anta ington ponpelang. KSS Rongkhang havar amei atum pen Chengberi KSS unit along an kamridam. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng MC constituency keparlo pon Amreng BJP Mondol Committee atum pen chepatirpi ponsi Langchithing pathu aklam along rat atum pen chingki chingvai amei lapen ke BJP kangdang amei ingni pon. Labangso BJP kangdang amei along pen semi Congress pen bang 900 arat atum Congress pen chi-ursi BJP along chepokdun lapen ke BJP along chepokdun arat atum aphan semi CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi deng pon. Sorry. Manav Chauhan, Azma Chauhan, Kamal Chauhan, Deepak Chauhan. Bangso ajai mek along ali heman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Rupsing Teron, MLA Dorsing Ronghang, EM Mongol Sing Timung, MAC Hetsing Rongphar, West Karbi Anglong District BJP amaiphu Rodip Ronghang, Irrigation Board a Chairman Dhonsing Dera pen danglok BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Amreng MAC constituency angkang along semi tovar pen chenglok kaprek prek kachingthur asai mu semi klemponpo pu CEM Doctor Tuliram Ronghang pen rat ameipi along pen lamjai pon. এটা বছৰৰ ভিতৰত গোটেইখিনি ৰাস্তা পকা ৰাস্তা হ'ব বুলি মই আপোনালোকক সুধিম। এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙত আমি নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণ কৰা আমি আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। তাৰ কাৰণে অকল CEM, EM, MAC, MLA সেই দায়িত্ব ল'লে নহ'ব। আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ লাগিব, আপোনালোকৰ মৰম লাগিব, আপোনালোকে সহায় এটা কৰিব লাগিব। আমি বহুত দিনৰ পৰা আন্দোলন কৰি আহিছোঁ, আমি সংগ্ৰাম কৰি আহিছোঁ। অট'নমাছ ষ্টেট, স্বায়ত্তশাসী ৰাজ্য, যে স্বায়ত্তশাসী ৰাজ্য মানে অসমৰ বৰ অসম কৰা, অসমৰ বিভাজন নকৰোঁ, আমি অসমৰ ভিতৰতে থাকিম, কিন্তু স্বায়ত্তশাসী ৰাজ্য, সেই সমস্যাটো সমাধান কৰিব লাগে বুলি আমি কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, অসম চৰকাৰ, আমি আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সেই সমস্যাবিলাক আমি সমাধান কৰিব লাগিব। তাৰ কাৰণে আপোনালোকক আশীৰ্বাদ, আপোনালোকৰ মৰম, আপোনালোকে সহায় এটা কৰিব লাগিব। Arnam teplong DCRF keparlo pon angkang pinak bonta labangso ahavar along ke inglong aso mate Karbi arat atum ansi kedo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi chingki chingvai ponsi Forest Act aron ateng pen longle patta kepi ponlepji aphan semi sai klem pon bomlo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke thengno ningje pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Arnam teplong ke forest alongle. DCRF, District Council Reserve Forest. Laso apotsi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum chingvailo. Dak ke inglong aso atumsi kedo angse, arleng atumsi kedo angse. Lasi Forest Protection Act ateng pen nelitum de-reserve kori pen longle apatta kepi ponji aphan, inglong aso atum aphan, anuttin arleng atum aphan, kedovek abangphu atum aphan longle apatta kepi ponji aphan nelitum sai angdeng klem pon bomlo. Lapen laso asai angdeng kapachunji aphan ningkan isi angbong neli ladak Arnam teplong kedo-an arleng atum aphan mate inglong aso atum aphan longle apatta kepi ponji aphan neli lamchak pilo lapen pita pi ponvek lamchak. Ta kali, patta ke itum ke aphrang mada patta si kepi, lease kepi. Lease ke itum ke dak ke tokte. Pine company aphan kepiji lease pulote lake Karbi Anglong Autonomous Council pen MOU sign ji. Non itum inglong aso pen chenglok kadokave ta lake patta si pipo. Lasi laso controversial ke thangta ave. Accha sir, isi alam kachini. Midatlo lapen ke dak non kedobom atovar lake National Highway 627 declare lo, lapen DPR bonai lo, lapen alanglitum non drone survey ta tang-etlo, Non abangke tender aphan latum advertisement kipi aphansi chesik bom. Pini ke 2000 lekai a-file kelong ke. Ani a-file pia. Congress si a-file ke-ong, dak ke pu ke lake Congress si ke-ong ke dak ke, lapu a-file. Jata chu kedamtang an dami 31 polling station ke Arnam Teplong pen abhere ke dak ke BJP si angton hai lapu latum nangchephun de. Seta kedo-an ta pini nangjoin dun. Dei, te mau. Basantakri HHS NGO lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Advisory Board a Chairman Lipson Bey atum chelangsi Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla MAC constituency keparlo pon Borkok Havar, Borkok Bey arong, Borkok Hanse arong lapen ke Borkok Tokbi arong la rong thom kedukdet arat atum aphan Borkok Sambe Langso LP School along rat atum aphan kachingthang ape ri keron pon. Labangso ajamek along alihiman pen Karbi Anglong Autonomous Council Advisor Board a Chairman Lipson Bey, Duar Amla Karbi Rong Asar Amei abarim akonchunbang Numol Sing Singnar, Babu Phangcho atum pen chenglok rong thom rong asarthe lapen ke rong amekar atum ta chetongdun. Sonsi kedukdet arat atum aphan kerap kepajir dam along Basantakri HHS NGO atum kecherap chetudun thek apot Karbi Anglong Autonomous Council Advisory Board a Chairman Lipson Bey pen kachoro pajir pon. Lapuson thakthaksi kevang selang arni semi kedukdet atum aphan semi un-an pen ke kerap pajir ponji aphan bor-i pon bomji puta KAAC Advisory Board a Chairman Lipson Bey pen pachini pon. Keme pen nangpidun. Pe ke ilitum nangvanpilo. Neli chingki chethan pen lahai pe ri nangvanpilo jo laso hongkothon mohongto giri hoi pura. Halatumsi, halatum an birta pale ajoinesi, alangtum lahai pe ri nanglolo. Lapen ilitum ison abangke, alanglitum aphan choningri abangke lalo, rong ke keduk keplang pu alam le, rong abang chepangthir chet nai. Dak arong ta asarthe aphan pulo, arong ta. Tovar abangke sapha-et nangji. Rong achela ta tovar chesapha-et nangji. Antelong putekanglo. Lalo pulo. Kedamtang Paipai niphai 12 arni Dima Hasao District keparlo pon Umrangso lakha 17 Garampani MAC constituency keparlo pon angkang Longku Police Outpost keparlo pon Longku Rongkhelan Christian arong amekar Hemari Terang achor Karlitang Bina Ingtipi aphan L&T company along achokomar bangpho atum chelangremsi apran armutdetlo. Laso aphuthak semi sodak kangsai pivek nangji, lapen ke ahokpet kangsai longvek nangji, lapen ke adai kedovek atum aphan kokthat pivek nangji pusi Karbi arat atum kachesong pangcheng ponsi pini anta chiminme pinlo. Labangso kachesong ade anuse pangtang pon thuji aphan pusi kachesong semi ingtonte pin pen chesong pon bom ason thakthaksi kedamtang Paipai niphai 17 arni semi kachesong asai ding ponlo. Labangso kachesong along semi Dima Hasao District Congress Committee, APHLC party amei pu retired I J Kathar, KSA lapen ke kaprek prek asong ta labangso kachesong along chetongdun. Karbi को फांसी देना चाहिए। We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Action. We want action. कभी भी हम Karbi Anglong pen Dima Hasao angkang along pen semi kepachingthur ponji aphan lu putangte angtan pen company kevanji masi kam ave. Karbi Anglong pen Dima Hasao along pachingthur asai keklem ponji aphan lu putangte department thomkep an dotanglo. La department thomkep atum pen jongsi asai klem pon pame lu putangte Karbi Anglong pen Dima Hasao ta chingthur vekji. Lasi angtan pen jongsi company van bomlang putangte kepik kachesun ta Karbi Anglong pen Dima Hasao arong liyong ta vang bompo. Lapen ke inglong aso akhei atum masem lahai kepik kachesun atum nangchinek bompo pusi APHLC party amei pu retired I J Kathar pen ningje pon. Alam abang lason lo yo. Alam abang lason lo. Non la bangpho aphan ilitum kithi thulot seta a company ke jongsi dobom ilang tangte lason amonit kevang bom ilang. Latum aphan itum le appointment kipi kali. Latum aphan bang ha company si appointment. Bang ha Bihar pen UP pen vang bom ilang. Lapen ke non ahut ke itum chinilo. Development department thomkep do. 30 development department. Hala council along. Councilত 30 development department আছে। Development কৰিবলৈ company নানিলেতো develop নহ'ব বুলি কোনে কৈছে? আমাৰ 30 development department আছে। সেইটোৰে। MP, MLA, CEM, EM atum an sitame vote kechohang ahut si vangchot titi, non ason kesung kepoi ahut ke nanghumri abang ta ave pusi kachesong bom arat atum pen ningduk alamthe si paklang pon. Vote मांगने का टाइम ही एमएलए दिखाई देगा, वोट मांगने का टाइम ही सीएम दिखाई देगा, ईएम दिखाई देगा, एमएसी दिखाई देगा, वो हम लोग नहीं चाहिए। इसलिए जल्द से जल्द आप लोग भी आइए, हम लोग का साथ दीजिए। We are ready to cooperate with you. There is nothing politics. As a humanity, हम लोग का बहन को ये बलात्कार करके उनको हत्या कर दिया। वो कभी भी, we cannot tolerate such kind of nonsense thing, such kind of barbaric act. हम लोग दोबारा Ingdeng 33 Rongkhang Zonal Karbi Youth Festival mesen pen ketalon pachun pon thekji aphan pusi kedamtang arni Rongkhang havar amei atum pen sitame tirikem amei seng ponsi, labangso tirikem amei keseng pon along pen sitame aterang tin along sitame kehum dam-etji aphan sitame lamrai deng ponlo. Labangso lamrai kedeng pon ateng pensi kedamtang Paipai niphai 16 arni sitame Rongkhang havar amei atum pen Rongkhang KCS unit lapen ke Dolini KCS unit along an humri damsi chingki chethan ponlo. Lason thakthak si kedamtang Paipai niphai 17 arni sitame Langhan KCS unit lapen ke Chengbidi KCS unit along an humri damsi chingki chethan ponlo. Lapen ke Rongkhang havar amei atum pen sitame labangso ingdeng 33 Rongkhang Zonal Karbi Youth Festival ketalon pon along sitame alir acham kepidunji Rongkhang havar amei atum pen sitame pachini ponlo. Lapen ke aterang tin atum pen sitame labangso ingdeng 33 Rongkhang Zonal Karbi Youth Festival along sitame alir acham kepidunji aphan cherap chetudun pusi lamchak chipi ponlo. Rongkhang havar amei dihin Ribang Borsing Teron pen sitame KCS aphan mate methang aterang aphan kachinghon kedo ajok pensi dorde phophe lapen kelun kekan kachepatedunji ariso ejang atum aphan sitame Karbi Choi Hongthor lapen P Seleng sitame kerap pajirdunpo pusi lamchak chipi ponlo. Lapen Rongkhang havar amei dihin Ribang Borsing Teron pen sitame ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along sitame Rongkhang havar amei atum pen sitame ning keme pen aterang tin atum aphan sitame kerap pajirdunji aphan ta lamchak chipi ponthu. Nelitum tumi kedamtang niphai 16 la Paipai chiklo pen labangso Rongkhang havar amei pen nelitum terang kachihumri damji aphan chesik chedang pen kedamtang tumi pen nelitum chengponlo. Tumi abangke Hongkram lapen Doloni lapen pini abangke dak Langhan lapen dak Chengbiri Sanchom aterang lo. Lasi Sanchom aterang atum aphan kachiningri mate ladak ilitum Chengbiri Sanchom aterang atum aphan kachiningri kangtung abang lapu henlo. Ilitum kedamtang apor ahut alanglitum asapso katora chet pen nangchetongdun longle, pining abang alanglitum lamchak nangchipidunlo mate klardak pen vaisap pen alanglitum nangchethandunlo, pining pen ke alanglitum nangchepatedunpo lapen nangdunvekpo pusi alanglitum pini ladak maiphu lapen kongchunbang lapen dak bidi sar sore sar atum lapen dak so-arlo atum kadokave penta alanglitum lamchak nangchipidunlo lapen si nangchepatedunvekpo pusi alanglitum pini arni alanglitum nelitum aphan nangchethandun. Te nanglitum terang ko-an si kelongtanglo? Terang ko-an mane nelitum sob kote pen ke terang 12 do. Terang 12 pen terang phli pini an ke tumi terang hini lo mati di. La alanglitum ta vangvekpo. Lapen pini la terang hini along ke abang ta alanglitum vangvekpo pusi pulo. Lapen non terang phli abang ke lake non kevangji adim along ta dovekpo lapen non kahumri damji terang nerkep dolang, la terang nerkep ta kapavangji aphan nelitum chesik chedanglo mane kabor-idam abang dopo lapen un-an ke pavangji aphan nelitum bor-iponpo kirsanponpo pusi nelitum havar amei pen mathapon. Tangte non adap abirta an abang ke la-ansi kangtonpon-iklo. Lasi non arni sang abirta le puthot chetongpon silonang. Kardom.